Azul fell-akent, azul fell-awen. Yal ma ad d-nejmeɛ d anaẓur i ɣ-d-isnejmaɛen. Yidir, ay ayen d-nenna fell-as drus. D argaz i ɣ-d-ifkan aṭas, d argaz i ɣ-d-iǧǧan aṭas. Yenna-yas Pierre Bourdieu, Yidir d aɛeggal si yal tawacult. C'est un membre de chaque famille. Donc Yidir, nekk ruḥeɣ-d akked tmeṭṭut-iw akked warraw-iw, axaṭer Yidir neḥseb-it d aɛeggal. Ad isgunfu di talwit. Ssarameɣ ayen d-iǧǧa ad yeǧǧuǧǧeg, ad yennerni, wa t-leqment tsutiwin ara d-yasen, i wakken ad teǧǧuǧǧeg teqbaylit. Tanemmirt-nwen. Ad nexdem une photo.